Prezidente Repúblika sei simu Primeiru-Ministru indizitadu iha loron 29 dadeer fulan Juñu ne'e, molok pose ba membru governu foun. Enkuantu iha loron 29 loraik, sei hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru oitavu governu, hodi hato'o relatóriu durante mandatu. Asuntu ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Komisaun Organizadora ba serimónia solene pose ba membru governu foun iha Palásiu Prezidensiál, tersa-feira ne'e, bainhira atualiza informasaun kona-ba preparasaun ba serimónia tomada pose ba membru governu foun sira. Tuir kalendáriu prezidénsia nian, dia 29 dadeer, simu Primeiru-Ministru indizitadu ho membru do governu, nonu governu. I depois de simu tiha, prepara dekretu prezidensiál i lori ba iha Jornál da Repúblika atu publika, para nia entrada em vigor iha dia 30, nune'e dia 1, tuku 4 lokraik, Prezidente da Repúblika fó pose ba Primeiru-Ministru ho nia membru do governu sira ne'ebé indizita husi Primeiru-Ministru rasik ne'ebé hatama proposta ba iha Prezidénsia da Repúblika. Entretantu, Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, mak sei fó pose ba Primeiru-Ministru governu dasia nian no membru governu foun iha Palásiu Prezidensiál, sábadu, loron 1 fulan Jullu, tinan 2023, iha tuku 4 loraik. No serimónia tomada pose ne'e sei nakloke ba públiku, povu bele partisipa iha arredores Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.